Dem baş bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Di ev rûke de em dê seredanekê beyn bo bijîn bazarên pêtiviyatiyên werzişî. Giştî dukanên bijîn firotina kelopel û pêtiviyatiyên werzişî ka çawa nê ye, ev kesên seredana wa dikin pitir li çi emr in, pitir girîngiyê bi kîş werzişê didin, ev rûke van hemî pisyaran dê bersivên wan a hêne dan ji layê wan kesên di vî buwarî de kar dikin. Bîner bin ji bo evê xelekê. Xwedê bira ve heft teqrîben çû sala heftê de. Belê e. Şeş sala heft sala teqrîben. Belê e. Gelên dî jî te mecal heye tu riyadê dikey, werzişê dikey yan jî? Em spêdê çîn. Berî berî vekirina dikana xwe em spêdê çîn teqrîben saet 8:30 nehê dikeyn û saet 10 tên dikana xwe vedikin. Îtiyadî heta mexreb û mexreb çîne ve. Bes bîtin gelek holat werzişî jî spêdê zî hindek teyn venakin yan jî? Ewa em çînê hindek yanî ev xwe ev xwe venakin bes camê re bo me vedikin. Ev çend çend sal em çîne wêrê hema kîlî kêf me çîn çi wextê me vê çîn vekin dê girîn. Belê. Xudanê di malê ne hema. Xudanê di malê belê erê wela. Carê pitir evê têne van dukanit werzişî emrê wan a li çi jî ne emrê wan a çend e çend bo çendê ne? Xwedê teqrîben evê exlebe talebet medresê ne yanî evê meselen tecî evê heşta panê dikin tapa pê ye meselen basketbola selle ye meselen tayre ye exlebe dewrûberê 15 salî heta 25 salî ye. Belê teqrîben 15 salî heta 25 salî ye 23 salî ye. Belê. Gelek cara dibînî heta bît li Ewropa li Amerîka dibînî heta dan emrê wa jî werzişê diketin. Yê me têne defte yê dan emir çawa ye? Hindek tên bes gelek gelek geleka kêm e. Yanî teqrîben 15 sedê heta 20 sedê ne. Yanî geleka kêm e. Ew jî kengî tên wextê tûşî nexweşiyekê be şîka tên. Şîka tên mesela dê dê bi xwe tiştê di werzişê ben, tiştê di xardanê de ben, dibêjin wela pa em çi em çîne dev dixtorê dixtorê gotî divê tu biçî werzişê bikî heke mesela yay nexweşiya dilî ya heye hey mesela kolesterolê heye çi sayî heyin ha ew tên ew ew dîtken yani heta negehine merheleka mesela ya ya êş êş êşek êşek dê peyda bî şîka tên heke vekî dî nahên. Carê xelk pitir têtin cilkê werzişî dibedin bo tapa pê ye yan jî bo nadiyet riyadî ne çawa? Ame bira riyada ame tapa pê ye tayêre ye qedem e meselen tereksûdê neyla meselen bo tapanê bo nav malê dikete ber xwe tîşertekî teresûdekê binî sêrbekî derketinekê sefrekê. Bo çî gelek cara dibêjin cilkê werzişî yê giran e? Xwedê bira tişt nayê hey. Vê gavkê min hey ser û bin şort û fanê re 12,000 e. Wî hey 25,000 e. Yê jî pitir. Taban her tiştek û heqê xwe mesela Sînî hey, Tirkiye hey, Endonezya hey, dîf qumaşî hey. Mesela dibêt bo çeve pindê el defte, sîkoçelê min dîte erzantir. Ev xwe dê sekê êk qumaş e. Bes wextê mesela ke tacir nebît mesela dikandar nebît nizanît qîmeta tiştî çawa ye. Dê sekê bêjî bira ev çendê ev e? Bêjî min 55 dolar. Bira wala li wê re heft 45,000. Bira ne ew e qenaet bûna çi bît. Hindî bêjî bira ne ew e bar kin. Dê çi dikete û pa di saleka dî meseyê te def min. Xal bi xwe demê yekê law divêtin. Min hingê yekê wisa bir 45,000 40,000 ka kêr min nehat du camê şîşt avê da çû. Şînçok jê çêbûn. Ez حاليا ez رئيس المكتب التنفيذي للرياضة والشباب محافظة نينوى أقليم كردستان. بلي محافظة ميسن. نعم من محافظة نينوى ويعني كمقر ما حاليا في يعني بعشيقة الظرف الأمني ما يساعد على محافظة نينوى نفتح بهذا شو اسمه يعني المؤسسات لأن عندنا حاليا هاي قبل 4 أيام استشهاد الأستاذ الكبير الرياضي علي عناد العراقي رئيس اتحاد الملاكمة في يعني محافظة نينوى. نعم حاليا احنا يعني كمحافظة نينوى عندنا من الرواد الرياضيين الرياضيين الأبطال منبع الرياضة، ولكن مع الأسف الشديد ليس الدعم الكافي للرياضة والرياضيين على حساب المجموعات الخاصة. الدعم لا يوجد في محافظة نينوى، دعم رياضي لا يوجد في محافظة نينوى. الشباب الكردي بالموصل نعم. عندهم اهتمام بالرياضة أو لا؟ بالضبط اكو نعم عندنا حاليا عندنا المناطق المستقطعة. من يعني كمحافظة نينوى من الأكراد لهم دعم وطموح، ولكن ليس لحد هذه الساعة لديهم نادي الترفيهي ونادي اجتماعي باسم نادي الرياضي. Te çend keyf pê têtin teamula te digel wana çawa ye? Çunkî picekê zewq e ku bijin teamula te bît ya gel xweş nebîtin. Gel xweştir e taban ekîd teamula gel cihêla gela xweştir e. Yê piçekê dan emir yê piçekê zehmet e teamula wî rastî. Yanî bi hemî tişta qane nabît bi hemî tişta razî nabît. Belê. Eger em behsê cilkê werziş werzişê bikîn giştî riyadê erê bes bo tapa pê ye yanî bes tên tapa pê pitir e yan jî hemî werzişên dîtir? Dê ev xwe ev xwe helbet tapa pê hindî tapa pê ye yanî tiştekê gelekê ye meşhûr e min alemê xir e xirt yanî teqrîben 80 sedê alem pitir heşt tapa pê diket. Bes mînît ev feqere dî jî dimînît ev e du sê sal e ke teqrîben ez ê ez ê mulahaze dikem. Tensa erdî ye meselen, tayre alema çi tê, cihêlê me yê qesta selê diket, qesta asinî diket, temrînê yetniyet adiyet, bedeniyet, liyaqêt, reşaqê, bes el ekser tapa pê ye. Po çawanê ne meselen ew jî her bo giraniyê bo bihayî çawanê ne diben yan jî hema bîtin potek adî biketê? Xwedê ne şert e. Po jî her jî her wekî terek sûdekî cilke new'ê heye. Po tayê 28 hezar e, yayê 15 hezar e. Yay 50 60 dolar e. Tamam. Behsê emra bikîn evê têne def hewe pitir il çi emr in yanî emrê wana çend e? Xwedê yanî yê werzişvan bît an jî yê werzişvan xwedê hema ji hejdê ve heta 12 neyla bû le'bê bi qedem yan tiştekî. Hema bû nav malê jî dikene ba xwe. Heş kîş ferîqê diket, heş kîş nadiyê diket dê dibêjte. Xwedê exlebe hema yê meşahîran e. Ev Real e, Barcelona ye, Chelsea ye, tiştê wisa. Tamam. Dan emir tên pîcekê emrê wana mazin 45, 40 hosa? Belê eh, eh tên. Tên şurt ew jî bi nobên cilqê pîremêra bi xwe le'bê çê dikin tên bi xwe cilka diben bên. Jî ferîqanê ne? Po bê çiloyê ve pîremêra li def me bi xwe. Po ne riyadî ya dibine ferîqo pîremêra ya. Dên bi xwe ferîqekê çêkin hema nav xwe yî. Dên bi xwe cilka kin xwe zeîf kin an jî wextê xwe pê borînîn. Le'bê dikê? Belê eh. Carekê te digel pîremêra kiriye? Xwedê gelek cem nakirî ne bes carê. Xwedê baş e bo çîm xwe têr dikey nekenî. Ey bes bo kenî tên şevro pê ve gel cihêla neken ha. Xwedê min rêz îhtiramê te bo wana bes bo çi ye? Meselen wextê bûne 40 sal po ne taban ne hakî me ne. Yawa ne muhîm e golê biket neket. Tena xwe re piçekê xwe zeîf dikin zikê xwe dihelînin. Hocam em jî xwe pê dikey nekenî û le'ba xwe jî gel dikin. Gelek cara me gazinde ji êk û du heye ku hindek rewştên me bîtin bi dilê êk û du nebîtin yan hindek teserufa em dikeyn bi dilê me nîne. Rêja tora bona me dibîtin gelek bîtin em zîka tora dibîn, zîka esabî dibîn. Lê eger tu werzişvan bî, tu êk ji corên werzişê bikey her çi cor bîtin, bîtin giyanê werzişî dê li def me çêbîtin, lêborîn dê pitir lêhêtin li def me dibîtin rêja tora bona me jî bihête xarê. Dîsan jî ya girîngtir layenê bêjîn saxlemiya me dê baştir bîtin. Zor caran dê hindek kes çin bijin îlacê xwe ken, çareseriya xwe ken dê bêjtê baştir e tu bijîn hatinoçûnê bikey, tu meşiyê bikey, dîsan jî corekê werzişê bikey bîtin bo siheta te baştir bîtin. Ji ber hindê ya girîng e evî layî jî em girîngiyê bideynê pêxemet bijîn giyanê werzişî li def me çêbîtin, dîsan jî saxlemiya me baştir lê bihêtin. Biçîne nav bireka kurt û paşan berdewamîdan bi xeleka evrokê.